Televidentenan, felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos ta ei atrobe huntu ku bosnan pa kombersá riba un tema masha interesante. Asina nos ta kuminsá tur nos programanan paso tur programa ku nos ta realisá mester ta interesante, si no nos no ta hasi. Esei ta e promé intenshon. E mester tin un kontenido ku sigur lo trese algu positivo. Mas ku tin bia nos tin ku abordá temanan un tiki doloroso, negativo, pero nos ta wak di e otro un banda e parti positivo. Den e kaso aki nos tin diferente ingrediente ku ta bai bini dilanti den e programa djawe. Pakiko? Pasobra nos ta bai papia ku un di nos yunan di tera ku a manifestá masha hopi potensial riba tereno di arte riba diferente spesialidat. Ademas di esei su herensia kultural ta mará na un persona ku definitivamente a trasladá tur su potensial artístiko riba dje. Di otro banda nos ta bai papia di arte, lokual ta sumamente importante i nesesario den nos komunidat i un kos ku sigur lo bai pone nos hari barika yen pa nos baha un tiki stres den tur e preokupashonnan ku nos tin e dianan aki pa mil i un rason. Nos invitado awe Kares Isings. Kares tabata invitado den nos programa algun tempo pasá i nos a papia masha masha kordial mes riba un tema ku no ta menos importante, ku ta e arte plástiko hasiendo uso di material di desecho i a su ves ku un tema e ta un arte temátiko pasobra E tin di haber ku nos laman, ku nos bida, bida despues di bida, ke men duna bida na un material despues ku e ta wòrdu desechá i ku e por sirbi pa nos realisá obranan di arte, obranan di utilidat, pa bo planta un mata, pa bo dekorá dispensa, en fin, pa mil i un rason. E biaha aki e ta bai ta riba tablanan, manera nan ta bisa na spañó, di un teater i e ta den e esenario di nos Universidat di Kòrsou, Moises Frumencio da Costa Gomez, i nos ta bai kombersá di e obra Superá. Kanes un felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser inmenso pa nos tin abo trobe den nos estudio, semper pa kombersá riba kosnan great. E plaser ta di bo òf di mi? Bon, ami tin masha plaser, ami no sa bo, ami si. Un plaser inmenso pa nos trese un tiki mas informashon di e obra aki. Konta nos un tiki di bo eksperensia riba teater. Bo sa, German, m'a kuminsá for di mi kuater aña. Kuater aña. Sí, mi mama tabata tin asina hopi pashon ke mester a kanalis'é un tiki den mi tambe, mi ta kere un tiki, el a kanalisá hopi den mi. I no solamente el a tira mi riba stage ku obranan serio di Thalia, e promé obra ku m'a partisipá, ku m'a aktua den dje tabata E Rosa Tatuá. Anto ya e tempu ei nos ta tin teater, e promé kos ku bo a menshoná ta teater, mare Papa Dios por duna nos un teater awor aki komo resolushon nobo. Tur hende uni ku mi den e sintimentu pa nos por haña un bon teater den binti 24, no aki sinku aña. Anto no solamente el a pone mi riba stage siña mi aktua, un kos ku el a siña mi tambe ku tabata masha bunita e di ku mi no matter what, kiko ku pasa, the show must go on. I den e promé anochi ku mi a subi esenario pa promé bia den mi bida, ta live, Mi a trapa riba un pida glas, anto mi tenchi a kuminsá sangra. Pero mi mama a instruí mi asina bon ku ta Kares a kòrta su tenchi, bon Mimi, pasobra nan tabata yama mi Mimi na mucha, ta Mimi a kòrta su tenchi, anto mi tabata Vivi di Italia. Anto Vivi a wak Mimi su tenchi, sigui aktua gewoon, anto mi no a sintié. Mi ta kòrda e kos ei te dia djawe, nan a kargá mi riba nan skouder paso, hey, the show must go on, m'a kumpli. Anto, ora mi pensa bèk, mi ta bisa, di un banda bo ta bo ta haña yammer ku ku bo no tin un un, por ehèmpel, imaginá bo ku bo a nase na New York, ku bo por a ekspandé bo mes den den un elenko grandi, esei lo tabata mi deseo. Pero esei ke men di ku bo no por hasi el chikitu ku e mesun pashon grandi ku bo tin. Anto einan nos ta bai. Ya, ya. Bo sa maya ku masha satisfakshon e notisia di nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte durante di e seremonia di Ced Ride di su despedida, kaminda el a bisa ku e teater kaminda nos ta tin nos Sentro Pro Arte lo bini bek i ku e lo bai karga nòmber di Ced Ride etcetera etcetera. Mi por suponé ku e tabata un deklarashon meimei di un emocion grandi, pero mi no ta duda ku e ta realisabel tambe. Hopi biaha mi ta sinti ku na Kòrsou mi no ta papiando spesífikamente di Minister Van Heydoorn pasobra mi sa ku ta un trabou ku ta rekerí di un presupuesto previamente Enorme, aprobá etcetera sí. etcetera i ku no ta un presupuesto pa bo lanta kuater pilá pone un dak di zim hinka stul aden. E ta un presupuesto sumamente amplio i ya su promesa no tabata mará na tempu. Nos ta spera ku e por keda kristalisá, si a lo ménos e intenshon mi ta sinti ku t'ei. Pero si no ta Minister Van Heydoorn, kualke persona ku bini den e posishon ei ku futuro tin ku tene kuenta ku nos mester di un lokalidat adaptá na e tempunan moderno ku tur e komodidatnan i ku tur e e rekisito pa tantu artista komo opservadornan, komo bishitante, komo logístika, ta kuadra ku eksigensianan di tempu moderno. Pasobra si nos ta keda traha kos pa spar un tiki plaka ku aki tres luna, aki tres aña, sorry, e ta e ta kaduko atrobe, e ta algo ku no ta no ta funshonal, nos ta bentando sen afó. Esaki mi ke mar'é na un pregunta, Kares. Kiko ta e aporte ku segun bo vishon teater tin pa un pueblo? Oh! Ai, awor bo ta hasiña mi un pregunta ku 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 ta bai masha profundo, paso mi mi manera di pensa, anto hopi bia nan ta bisa bon bo ta pensa straño, pero ora ku bo ta un hende kreatif bo ta bo ta bo ta eksplorá e kosnan ku otro hende ta haña straño. Den bida nos tur ta hunga un ròl. Awor aki nos ta hungando e ròl di entrevistadó anto e persona entrevistá. Ta un ròl. Ora mi sali djakinan mi ta hunga ròl di shofèr. Ora mi bai kas mi ta por podisé mi por hunga ròl di mama ku mi yunan. Ora mi bai trabou mi ta hunga ròl di esun ku ta tuma trabou. Ke men tur ta un ròl ku bo ta hunga. Awor imaginá bo ku si bo ta konsiente di e ròl. Ku bo no ta pèrdè bo mes den emoshon, sino bo ta bisa, oke, esaki ta un, ki mi papel ta? Si bo separá bo mes for di loke bo ta hasi, bo ta bira e opservador. I komo opservador bo ta haña hopi mas forsa pa bo ta un bon ko-kreador di bo bida na lugá di víktima di bo sirkumstansia. I men den henter e letania ku mi a kabi konta awor ei, mi ta konvensí ku no solamente bo ta desaroyá kreatividat, sino bo ta desaroyá un abilidat di wak bo mes, mehorá bo mes i i aktua di e forma ku bo ta skohe di aktua. Un hende ta bisa por ehèmpel e ta poko ròf, e bisiña a pone mi koba su mama. No, e bisiña no por hasi nada, ta bo ta skohe. Anto na momento ku bo ta aktua, bo ta wak bo mes. Anto kon bo ke manera mi mama tabata hasi esei hopi ku su personahenan, tin un shon ku ta bisa, oh, ata e ròl ta bin for e skol, esun di di e ròl ku e mama ta rabia bisa, oh, ata e ròl ta bin for e skol, pia pia ta un kola sosodé pasobra ta mucha na kareda ki ora ku bo ke? Anto bo ta mira kaba ku tur hende ku ta pasa bo wanta anytime, te hende ei bo ke ta? Ke men komo elenko ku ta presentá e obra Superá aki, nos a desaroyá tambe un programa pa kompanianan lokal, gruponan di trabou, sea ku ta hendenan ku tin grupo komersial òf grupo sosial, si nan ke tin e seshon pa Laga mi bis'é kòrtiku. Si por ehèmpel bo tin un kompania, anto bo ke pa tur hende ta mas konsiente di e manera ku nan ta komportá nan mes, nos ta bin paden ku bo, anto nos ta traha ku e kompania un obra teatral di bo kompania. Anto ora ku bo hasi e seshonnan ei, e hendenan ta siña hasi public speaking, nan ta siña manera mi a bisa wor ei nan ta wak nan mes, bo ta siña teamwork, ke men Mi ta masha kontentu ku bo a hasi e pregunta, paso teater ta hasi hopi hopi mas pa hende ku djis bai sinta disfrutá. Nos ta kustumbrá tambe den nos kultura ku nos ta bai sinta hari, pero bo por profundisá tambe. Bo por bo por pensa kiko bo por hasi mihó awe di loke bo a hasi ayera. Bo por pensa kiko bo por hasi pa nos ta mas den union, paso ni maske ku ta un kos ku hende a bisa 20.000 bia kaba, union ta hasi forsa. Korekto, I korekto. I asina ei teatro por hasi masha hopi pa hende, ma papia hopi no, German. No, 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 tur lo kontrario, p'esei bo a bini, p'esei bo a bini. Bo sa, antes mi tabata duna les di etiket. I awor aki e les di etiket a bira seshon di teater pa nos por ta konsiente di e manera ku nos ta komportá nos mes. Ke men ken ku ke e seshonnan ei, bin wak e show, si bo gusta e obra, huntu ku bo nogoshi nos ta traha un obra pa bo nogoshi sali bisa, hey, bin wak, por ehèmpel, tal i tal banko ta interesá pa nan mes tin nan obra, anto nan ta bende karchi, ke men tur kos ta bira ril. Nos ta yuda bo pa hasi esei pa tur hende sa kon nan ta aktua. Great, tremendo inisiativa. Awo, nos por definí ku teater por sensibilisá hende? Sí, Si mi ta natural. sigui loke bo a bisa, a mi Sí, por dedusí natural, ku sí, teater por natural. sensibilisá Bo sa, hende. ken, ken ami ta? Mi, kada hende tin su, su vishon, kada hende tin su meta. Tin hende ke gewoon bai sinta hari un asuntu burdá, ku ta okey. Bai sinta hari ku, ku Ken ta actua straño cu otro? Den mi caso e ta bira un tiki otro. Naturalmente tin e hendenan burdá. Bo tin, por ehemplo, Susanita, ten cuidao porque Susanita está operada. Ke men, tin eseinan tambe. Bo tin Sheena from Trinidad and she da sell remedy to the doctor dem, anto e tin su controversianan den bida. Den mi kaso mi ta kue kada bia un tema pa hasi eksaktamente loke bo a puntra. Mi sa kuminsá ku e makamba. Anto e makamba ta bisa, Ja, nu dat Bonaire kada tur kos ta transformá, ja, nu dat Bonaire gewoon een stuk Nederland is onder de zon, zullen jullie Bonaireanen je moeten aanpassen. Anto nos ta rabia ku e makamba. Pero ora bo a rabia ku e makamba, abo mes, kon bo ta trata Susanita? Susanita ta un latino, mucha muher latina, e ta operá, ki men e ta transgender, bo ta rabia ke makamba ta trata bo malu, abo ta trata e transgender bon? Ke men mi kontesta riba bo pregunta por tabata un si seku, pero mi kier a splika dikon. No, e ta e ta perfecto, e ta perfecto paso hopi bia nos tin cu argumenta e e ponencia cu nos ta haci, ya sea den un pregunta of ya sea den un respuesta. Hopi biaha nan ta bisa si, pero na inicio bo ta papia largo. Mi mester introduci un programa caminda mi ta splica e razonnan pa cual nos invitado t'ey presente. E problema cu kisas hopi di nos televidentenan no sa Of e e e suseso maravilioso ku kisas nos televidentenan no sa ku ta tumando lugá. Ami mes, por ehèmpel, awe ta un dia ku mi ta lanta mainta, mi no sa kiko a pasa ayera. Enton si mi ta mira, manera por ehèmpel, nos tin un kostumber di pone riba Facebook un frase, un pregunta, un inkietut, un interrogante. Ke men ku tur kos ta bai asina e ora ei? Pero kual kos? Si mi no sa, bo ta komprendé, anto lo ta bon pa nos pa nos usa e rednan sosial den un sentido un tiki mas ya konstruktivo, ku si si tin algu ku mi ta bai lesa, mi mester tin e opshon, pasobra mi por ta mi a kaba yega for mi trabou, Na mi trabou nan no ta permití mi mira telefon, mi no sa ki ta pasando. Anto mi ta mira un kos ku mi no sa kiko e ta tratando di bisa, mi ta pas'é bai. Ta p'esei semper mi ta splika e pakiko, pasobra nos a bai papia un be aki di un obra di teater, pero hopi hende kisas no tin e noshon di kon importante teater ta òf nan ta link teater mesora na poko hende papiando palabra malu riba un stage, lokual ami no ta haña e malu, kada ken tin espasio pa tur sorto di eksposishon. Tin kultura popular, tin kultura klásiko, tin kultura, tin diferente manera di ekspresá loke un pueblo ta sinti. Meskos ku un tambú, tin hende no ta gusta tambú, tambú tin su espasio den nos kultura i den nos komunidat i nos mester siña respet'é. Meskos ku e tipo di teater, e tipo di komedia ku ta parti di un ekspreshon di kon nos hendenan sa papia i sa atendé ku kualke asuntu ku ta tuma lugá den famia òf den nos komunidat. Ademas ku ta un manera pa nos hendenan saka un tiki stress i Sí, hari. sigur no. Pero tambe tin espasio pa otro tipo di teater ku tambe tin su lugá i ku tambe merese rèspèt. Kaminda nos ta saka masha hopi benefisio pa loke ta trata e manera di komprondé sierto kos i tambe kon kisas nos por mira dilanti un spil pa koregí loke nos ta hasiendo di un manera robes. Pasobra nos no a lanta sabí. Anto a manera ku nos ta kana, ku nos ta kore, ku nos ta gatia, kana, kore, nos ta siña hasi kos i no semper nos ta siña hasi el e bon. Anto tin bia e e teaternan aki manera Caressa kaba di pone un ehèmpel sumamente gráfiko ku nos ta kritiká e makamba pero nos ta trata Susanita bon anto esei ta un tiki di di loke kisas mi ke mende den e sentido ku den un obra di teater nos por mira reflehá e loke ta tuma lugá. Por ehèmpel, antes ta tin masha obra di teater ku ta tin di haber di polítika, e tema polítiko, kual nos ta mira kon sierto asuntonan ta ser manehá i nan ta tresé ku konosementu di kousa di un manera grasioso, di un manera kómiko, pero ta realidatnan den polítika ta. Anto e ta un manera di ekspresá loke sierto artistanan ta mira i kon nan ta tres'é dilanti komo arte. E parti ei Kares, pa bo por ta un artista, afortunada of lamentablemente nos dushi Kòrsou, i mi ta kere ku ta mas o ménos similar den e diferente islanan ex Antillas, nos ta keha hopi ku Kòrsou ta esaki, ku Kòrsou ta chikitu, ku nos hendenan ta bo. Ma mi ta tende tantu ekspreshon, tantu forsa nos islanan tin ku ta wanta tantu krítika, masha tiki hende tin en bèrdat ekspreshonnan di elogio pa tur e virtutnan ku nos pais tin. Pero, si akaso nos por elogiá algu ta ku nos tin akseso na masha hopi kos ku na otro paisnan hende no tin akseso. Eksaktamente. Bo komprendé? Sí. Pa bo por para riba un esenario riba un pais grandi i interpretá un obra di teater, bo mester un esfuerso masha grandi pa siña promé, pa bai un estudio masha largu. Despues ku bo drenta kampo profeshonal pa bo destaká i por gana e mérito di por drenta un grupo pa posteriormente bo por presenta un obra. I si bo ta hasi un bon karera, mañan bo por hasi un monólogo, mañan bo por hasi kualke kos, produsí un obra, loke bo ke. Na Kòrsou, basta ku bo tin e talento i basta ku bo haña e formashon básiko, bo por desaroyá bo aktividat artístiko. Pero tin hende ku ni sikiera ta tuma e tempu di bai buska un tiki informashon, sino mañan mi ta kantante, mi ta kompositor, mi ta periodista, mi ta kiko, sin niun sort di formashon i si akaso un tiki sen, mi ta haña sponsor pi. Anto lamentablemente nos tin sierto tereno den nos komunidat ku nos por katalog'é komo mediokre. O no tereno, personanan ku ta ehersé un trabou mediokre. Mi no ta insultando niun hende, mi ta spera mi no mi no ta faltando niun hende respet, mi ta spera ku tur hende ta di akuerdo ku mi pasobra ta un realidat. Awor Kares, Mi ke mi ke reakshoná riba loke bo ta bisa. Nan ta siña nos tambe, ta un krítika e ta ku tin hende ta hasi kos mediokre i mi ta siñando mi mes pa naturalmente bo mester sa diserní. Ta bisa Papa Dios na mi e forsa pa por diserní. Pero tin un diferensia entre diserní i husga. Anto mi ta siñando ku e persona ku nos ke yama mediokre, entre komiyas, e ta un hende den e ta siñando. Sí. Mi no ta yama e hende mediokre. No, pe Mi ta yama su mediokre e komportashon. resultado di su trabou. Sí. Awor, dikon mi ke drenta den e tema ei? Paso mi ta kanta den e obra, pero mi no ta kanta riba e nivel ku lo mi ke kanta. Ke Bo men no mester kanta. ke men ke men tur dia, Bon, tur bo ta tur un dia, aktris. dos bia pa siman mi ta haña lès di kanto. Paso mi no ta gewoon bai kanta pa loko anto Ya, mi sa tene tono anto mi ta kla. No, bo tin rosea, bo tin, bo tin asina hopi e e posishon kon bo ta para, tin asina hopi kos ku bo por risibí ku mi ta bisa si si kiko ku ta ku nos ta hasi. Paso mi no a kaba skol, Pero mi skol ta skol di bida, anto kiko ku ta ku bo hasi, si bo djis sigui dediká tempu na dje, mi ta masha kontento pasobra mi tin dies aña bèk na Kòrsou ta buska un hende pa yuda mi desaroyá mi kanto, anto por fin mi haña mi bon amiga Charlotte, Papa Dios a mand'é pa mi, Charlotte van Blarcum ku ta un forsa di naturalesa. Anto e ta yuda mi pa mi keda surpasá, pasobra mediokre ta yega leu. Anto ki ora bo ta stòp di ta mediokre? Bon sa, ke men sigui, sigui, anto ora bo kere ku bo a yega kuminsá di nobo bolbe siña. E ta un, e ta un, un reto bunita pa buta bo dilanti, pa semper bo sigui mehorá. Sí. Ta p'esei mi ta bon pa mi aklará ku mi no ta yama niun hende mediokre. Mi ta bisa ku e resultado di su trabou, loke nan ta hasi ta un trabou mediokre. E trabou. Dikon? Pasobra bo no tin e skills pa bo hasi el e mas mihó, pasobra bo no a bai prepará. Pero den e kaso di bo, bo ta kanta den e obra, pero bo no tin un konsierto, bo tin un obra di teater kaminda bo ta hunga un ròl di kantante. Mi no ta, mi no ta kanta falso, esei por lo menos. No, pero bo no mester kanta perfekto. Bo no mester kanta perfekto. Tin un kaminda, warda, m'a gaña, tin un kaminda mi ta e makamba ta kanta hopi falso. Sí, ok. Pero, pero atrobe, bo no a invi, bo no a invitá pa un konsierto No. pa kanta, bo a Sí. invitá pa un obra di teater Sí. kaminda dado momento bo ta hunga ròl di kantante. Sí, sí. Kaminda bo por hunga un ròl di makamba i bo no ta makamba. Sí, Kaminda sí, bo por sí. hunga un ròl di, di, Bon, di, mi ta mitar di, makamba. Well, pero, pero bo por hunga un ròl di, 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 di kriminal i bo no ta un kriminal. Sí, Ke men, eksakto. E ta, e ta algo ku, ku, ku e ta komprendibel den e mundo di arte. Awor mi pregunta tabata ta, of loke mi ke puntra i pa esei tur e argumentashon ku mi a trese padilanti, ku ora bo ta presentá un show, i akinan nos ta papiando di supera, un bes aki nos a bai papia di e obra presisamente, pero pa un artista no, ku ta bai presentá un obra ku tin di haber e esenario polítiko por ehèmpel, òf e esenario sosial, o esenario di género, òf e esenario di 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 ke se yo, di Industria kualke, farmaséutiko. por ehèmpel, Sí. kualke kos ku nos a bai presentá mester tin e responsabilidat ku esun ku ta bai skibié òf ku ta bai produsié mester hasi un research, un Claro, investigashon. claro. No ta pa loko mi No ta ta skibi un zomaar, kos, ah no no. bo sa, ami ta bai skibi un kos di di género, mi ta bai skibi un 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 obra di teatro, kuminsá skibi pa loko sin sa presis unda bo por touch sierto kosnan ku no ta bon òf kon bo ta bai haña bo den un esenario kaminda bo por toka sierto suseptibilidatnan. Bo por hasi hende doló. Eh, ata palabranan na Sí. ril papiamentu. Sí. Ki, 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 kiko tur un persona mester te, tene kuenta kuné pa hasi un obra asina? Bo sa, e ta, e ta un ekilibrio ku bo tin di buska pa bo mes. Ban bisa, por ehèmpel, ku lo mi tabata un persona ku ta kontra di hende gay. Anto yora mi no tin kunes. Mi ta kap nan na mochi den mi show. Ke men si ta esei bo ke hasi dal bai, pero karga e konsekuensia si di e ola ku bo ta manda, pasobra e ola ei ta bin bèk pa bo. Ora ku bo ta skibi e ta bira un spil. Mi tabata meimei dje skibimentu, anto mi ta meditá, mi ta hasi orashon i mi a haña instrukshon ku loke mi ta hasiendo no ta ril. Anto yeri mi mester a stòp un ratu bai bèk, anto den e obra mi ta bisa tambe, meimei di e skibimentu mi a bin komprondé ku loke mi ta hasi no ta klòp. Pasobra mi mi ke motivá tur hende, anto mi a realisá ku motivashon ta algu ku bo ta ehersé komo trabou, miéntras ku inspirashon ta enteramente un otro energia. Pero pa mi por inspirá bo, mi mester ta inspirá. Ke men laga lòs, laga lòs stòp di purba motivá, risibí e inspirashon, pasobra esei ta e kos ku bo por duna. Ke men, pa mi e ta un proseso di ta hopi konsiente. Kiko bo ke duna, kiko ta e efekto ku bo ke alkansá, bo ke hasi mahos, bo ke hasi doló, bo ke pa pa huntu tur hende sintiel mas riku ora e sali, i esei ta mi ophetivo, ku ora bo sali bo ta sinti bo enrikesé. Ya, ya, ya. Ami a pasa den diferente sirkunstansia ku programa ku mi a yega di haña komo direktor di un planta di televishon, un produktor ta bin ku un programa, ku e ta pagando su su espasio pa e pasele i ora ku nos ta supervisá e programa promé ku e bai on air aunke ta pone semper un kos e ta responsabel di kiko no ta responsabel di e planta ta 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 pero. Kon ku bai bin no, ora nos ta faya ta nos tur ta faya i nos tur ta haña. Pasobra la fin a la fan e planta ta responsabel di tur kos. Kisa moralmente no, pero huridikamente si. Anto, ki ta pasa? Ora antes tabata tin e kos, te ainda, pero riba media kisa menos i mi ta kere ku riba media sosial menos ainda pasobra tin e kapasidat di reakshoná mesora i e krítikanan ta devastador tin biaha. Pero ántes ta tin e kostumber den kualke fiesta òf te asta den obranan di teater di interpretá personahenan di hende ku ta tin algun defisiensia físiko òf algun minusvalia ku tabata Anto ta pret. Anto ta pret. No Anto ta ta nada hasi pret. kos ei pa hari i lokual no ta niun tek niun tiki nechi ku tur hende henter un públiko ta bai hari un hende paso e tin un diskapasidat. E kos ei ta teribel. Ami ta haña el kompletamente fo'i lugá. Pero depende tin artistanan ku sa kon pa manehá e kos ei. Te asta awendia mi ta mira ku bo a papia awor ei di étika, mi a mira ku pa hasi uso di e retnan sosial. Ta importante pa bosnan sa no ku e asunto di retnan sosial tin un e ta un mundu masha grandi mes. Mi no ke sali for di e tema pa nos kontinuá duna nos invitado su espasio ku e meresé, pero importante ta ku e retnan sosial a bira un business. Anto kada payasada ku bosan ta mira, kada biaha ku bosan ta mira ele, bosan ta dunando un hende sen. Anto e hendenan no tin ni un sorto di eskrúpulo pa hasi algu, pa hasi mofa, pa hari, pa brogonsa un hende, simplemente pa nan gana sen. Anto e kos ei nos mester tene bon kla. Pero lamentablemente awendia nan ta tumando sin ningun sorto di étika ni respet pa derecho di outor ni nada. Kiko ku nan ke. Anto nan ta tumando trabou di hendenan ku no ta ei mas i hendenan ku ya tin basta tempu ku kisas algun generashon hoben ni sikiera konosé. Anto nan ta renob'é, nan ta hasié di nobo manera ta kos di nan, hasiendo uso di sierto eskema ku antes no ta tin respet. Ta tin artistanan, ta tin kómiko, humorista ku no ta tin kunes kiko nan ta hasi. E tempunan aya. Despues e konsientisashon ku bo mester tin respet pa hende ku defisiensia a pone ku nan a kambia e tonalidat di e chistenan. Pero esnan bieu a keda. To tin hende ta tumando nan bek i bolbe hasié. Bo sa, anto nan ta hari di hende ku tin difikultat pa papia, nan ta papia di, di, anyhow. Anto e kos ei ta algu ku mi ta kere ku nos mester tene kuenta kuné, pasobra hopi biaha bo tin den sala hende ku tin e problema ei. Anto e ta un situashon masha fastioso mes. Kares, e ora ei un persona promé ku krea un obra tin ku hasi un evaluashon amplio di loke e ta bai presentá teniendo kuenta ke men bo tin ku sinta promé evaluá unda bo por bo por bo por trapa un hende. Bo ta sinta promé evaluá den e proseso di skibi. Mi tin mi mes un recording studio, mi ta skibi anto ora mi ta grab'é anto mi ta skuch'é, anto ora mi skuch'é mi ta wak kiko ta hasi ku mi. Anto den e proseso bo ta bisa si, no, paso, wak tin un otro kos tambe no, tin tin dos kos masha fuerte ta tumando lugá rònt mundu, un krítika hopi fuerte bèrdat riba loke si òf no bo tin mag di bisa komo komo den comedy, komo un hende ku ta hasi comedy stand up. Nan ta critica bo awor ki tin e cancel culture ku ora bo papia un kos ku bo vooral e hendenan ku ta kontra di transgender nan ta ataka bo feros i cancel henter bo karera gewoon pa bo hendenan ta hendenan ta kita fe trabou pasobra nan a papia un palabra mi sa si hendenan ta notando ku tin tin palabra tin palabra ku bo no mag usa mas por ehempel na na ingles ora ku bo bisa raped. Anto mi sa si bo ke blipe, pasobra esei ta un palabra ku no tin mag di usa mas. Nan ta, nan ta kita e palabra. Antes ta palabra malu, pero awor aki e eskala di loke ta palabra no aseptabel ta kresiendo. Esei ta un kos. Den otro banda, bo tin e spil ku bo ke tene dilanti hende. Ke men bo ta ya bo ta nabegá ku masha kuidou, pasobra tin mina ku ta eksplotá bou di bo pia ora bo kana, ku bo por hasi tur kos ku bo ke mas. Pa mi, pa mi e no ta dje difícil ei, paso mi objetivo ta pa, pa embeyesé. Paso ora ku mi hasi algu pa embeyesé bo bida, m'a embeyesé di mi. Ke mi no ta hasié pa niun hende pa bisa, oy, Carel ta masha lief, e ta embeyesé. No, mi ta hasié pa mi. Paso ta esei mi ke pa mi bida. Awor si ta esei mi ke pa mi bida, anto sòru pa tur hende tòg pareu. Paso mi no ta un parti separá di bo, nos ta parti íntegro di otro. Ke men pa mi no ta hopi difísil. Mi tin di bisa sí ku den mi mi obra anterior tin hende ku a tuma ofensa di e rubiano. Si nan a haña e rubiano muchu gròf. Anto e rubiano sa ta mas elegante i m'a tene un spil atrobe dilanti, anto ta tin hende ku a ofendé. E biaha e rubiano. Bin wak, bin wak, tur hende mes bisa mi ke. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Wak, e kos ei, por ehèmpel, den un, den un, tin sierto kultura ku ta tolerabel. Mi ta bisa bo, na Venezuela nos tin diferente region i manera un spot di un serbes tabata bisa, kada region tiene su nombre. Pasobra kada region tin su propio kultura. Su manera di papia, su manera di canta, su manera di expresa, su manera di come. Anto esey ta trece cune cu e reaccionnan ta mas o menos loke ta sucede cu nos islanan ABC, Aruba, Boneiru, Corsou. Cada un nos ta come, tur caminda ta come cabrito, pero cada ken tin su manera cu ta prefera un cabrito. Mesun cos cu e e e e muziek, mesun si boso ta tende muziek di Corsou cu muziek di Boneiru, por ta tin mesun instrument, pero tin su su diversidad sonoro. E e tipo di mensahe cu na Boneiru tin baria, aki nan tin tambú, ke men tin cosnan cu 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 nos por mira un diferencia, pero semper nos tin un un totalidad cu ta bisa cu ta nos islanan cu antes tabata un pais of forma parti di un pais. Den e caso ei, na Venezuela por ehempel, un maracucho ta hari di un oriental y no tin problema, nan ta nan ta acept'é pasobra asina nos a lanta cu nos ta y e oriental ta hari di esun cu a nace na Los Andes, di Mérida, San Cristóbal. Tur paso e manera di papia of nan ta bisa cu esun aki ta mas sabi cu esun aya, cu esun aya ta mas slow cu esaki. Pero na ora cu bo ta wak cada un tin su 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 brillo, cada un tin su cos cu ta supera e otro tambe ke men tin un balansa. Pero den e hacimento y wega no tin espacio pa ofensa, a lo menos cu un hende ta pasa e liña cora. Sí, tin un liña, tin un liña. Sí, tin un liña semper. Pero mayoria di biaha e ta e ta e ta aceptabel. Nos tin cumpli cu algun anuncio di nos patrocinantenan. Ora cu nos ta bini bek, nos ta bay papia directamente di tur loke Carez a conta nos cu e mester a haci na prome lugar pa yega tin e e toolsnan pa por crea un obra di teater, como el a hacié den pasado. Pero den e caso aki el a conta nos caba tur loke e mester a tene cuenta cune pa e yega na supera, cu ta su mas reciente trabou. ku ta keda presentá den e aula di nos Universidat di Kòrsou dia 27 di yanüari. Tin dos seshon, tres or i shete or di anochi. Nos ta bèk un djis. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi djaluna mi di bai dòkter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Shona nos a bek ku mas di nos programa nos invitado Caress Ising y su obra Supera One Woman Show. Normalmente nos a mi no sa mi no sa pakiko pero tin tin no mi mi e no ta un expresion machista mi ta kere boso ta di acuerdo ku mi normalmente nos a tende ku mas frecuencia One Man Show esaki ta One Woman Show locual ta masha great mes hende muhe semper tin e e e e privilegio unda ku e ta yega. Mi ke mustra e e poster. Pasobra si bosan ta mira e potret, si bosan ta mira e potret, bosan por saka afó ku ni parse en parse kares. Anto esei, esei ta un muestra ku e tin aden. Ke men e obra tin aden i e obra meskos ku el a logra e e metamorfosis aki, e transformashon aki, meskos e kontenido dje obra ta masha masha interesante. Entretanto nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku tin un kompromiso inkebrantabel ku e palabra konfiabilidat. Kada kliente, kada usuario, kada pashènt, kon ku nos ke yam'ele, tin e trankilidat i e konfiansa ku bosan ta trahando ku un laboratorio ku tin un resultado konfiabel kada bes ku bo ta hasi un tèst serka nos. Esei ta debí na nos riguroso sistema di evaluashon i di programashon di kada operashon di trabou, tambe ekiponan sumamente moderno i un personal altamente kualifiká. Ta p'esei, no ta importante kua logo bo ta haña den e papel ku dòkter ta duna bo, bo tin bo tin oportunidat di kis riba kua laboratorio bo ta bai, a ménos ku dòkter ta duna un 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 indikashon a otro. Ta bisa bo, bo tin ku bai tal kaminda, pero por lo general tur laboratorio tin e papelnan ei plamá den tur dòkter i bo tin e e eskoho, e posibilidat di skohe di di choice kua laboratorio bo ke bai. Ta p'esei nos a nos ta rekomendá bo e servisio di Labdemed pasobra si akaso bo no ke sali for bo kas, Nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket ku un preparashon total di nos stock pa e temporada di Carnaval. Si bo san ke pasa Carnaval dushi, wel e prome parada ta na Bon Bini. Pasobra nos tin tur e produktonan fresco pa bo grill, pa bo pa bo salada, pa bo prepara loke bo ke, pa bo bibida, pa bo limonada, fruta i berdura, karni, piská, tur loke bo ta deseá. Pasobra mi ta bolbe ripití loke mi ta bisa tur dia, supermarketnan rònt mundu kasi tur ta bende mesun kos. Simplemente ku e servisio pa e kliente ta marka diferensia i einan Bon Bini ta kampion. Bo sa dikon? Pasobra Bon Bini ta bo kas. I na nòmber tambe di Sambil, Sambil ku un programashon di karnaval tambe super great. Nos punto di enkuentro, nos meeting point ta Sambil. I bo sa sa dikon? Pasobra nos a pensa riba kada segmento di nos komunidat pa asina duna bo den e temporada di karnaval e alegria i e oportunidat di bo bin Sambil i gosa den famia paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Well, nos a conversando cu Caris Ising, Cares Ising, ma ma brua Is cu Caris, Cares, anyhow, Cares Ising. Cares, um, contanos a un tiki di carrera un tiki, pero awor nos ke papia un tiki di supera e obra como tal. Kiko ta, mi ta puntra y bo ta conta mi te caminda cu bo por, pasobra mi sa cu bo no por adelanta masha pasobra bo ta revela cierto cosnan cu nos mester saca den e desaroyo dje obra, pero kiko ta, kiko ta supera? Mi último obra tabata yama Mama na unda mi tin doló. Mi tabata tatin shete diferente personahe tambe ku ta hasi kos prèt, pero mientras tanto el a eksplorá loke mi a pasa den dje. Kada obra tin un parti di, e ta konta di mi mesun bida, e ta outobiográfiko. Anto si bo skucha e nòmber dje obra anterior Mama na unda mi tin doló, anto ora ki bo skucha Superá, esei ke men di ku ora ku bo keda, keda, keda sigui dediká bo mes na limpia kosnan ku bo a pasa den pasado of den bo kaminda, keda insistí pa bo mehorá bo mes, keda insistí pa bo kura, mas ku nada esei ta loke Superá ta ekspresá. Ku si bo keda dediká na bo mes na promé lugá, anto bo por dediká bo mes na henter bida, na tur hende. Ya. Oké, un kos importante, ki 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 karakterístika e personahenan tin? Pasobra mi ta suponé ku ta un obra ku un kontenido masha masha positivo, pero e ta un obra humorístiko, e ta un obra musikal, e ta un obra, e ta un monólogo, kon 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 e ta bai? E ta un obra Humorístiko, musikal, monólogo. Ma asertá tur. Un otro kos ku mi ta gusta enfatisá ta ku e yama One Woman Show pa hende komprondé de ke se trata. Pero mi tin mi dos músikonan magnífiko, dos músiko kubano, Ernesto Paz ku Roselyn Bay. Ku ai, nan ta, nan ta konkistá bo kurason. Djis ora bo mira nan kòrda ora nan kuminsá toka. Saludo pa nos amigo Ernesto. Sí, sí, Ernesto ku Rosie. God bless them both. Anto nos tin Gino Cova. Gino Cova ta un, ya, nan ta yama na hulandes nan tin medio een duizendpoot. Mi sa kon bo por yama hende duizendpoot, pero un hende ku ta hasi masha hopi kos, multifacético, ku tambe ta deklamá. Mi tin Liesje, Liesje Hernandez, ku ta ku ta e persona ku ta yuda mi kambia e paña. M'a buta nan tur e biaha aki, m'a buta nan tur riba e esenario. Bo ta músiko pero bo ta aktua. Bo ta deklamá, Gino, pero bo ta aktua. Liesje, bo ta yuda mi kambia paña pero bo ta aktua. Ke men ki one woman show kiko? Ta ta one great group show, un gezelligheid ku nos ta bai hasi. Anto e obra Di bèrdat ta multifasétiko, no solamente na kontenido, na e hendenan, na e enfoke riba loke nos ta duna, riba e sinku diferente personahenan ku bo ta haña di di e hulandes na e latino, na e rubiano, tin dos mas anto bin wak no. Bo tin Shina from Trinidad. Ok, ok. Ken esaki ta? Ken esaki ta? Ken esaki ta? Ay, esei ta Susanita. Esaki ta Susanita. Ah, di unda Susanita ta? Susanita den e obra anterior, ke men e ta un, un. Continuacion? E ta un continuacion di e obra anterior. Ok. Susanita tabata traha pa e señora Macamba. Oh, ok. Anto, anto e señora no tabata trat'é masha nèchi. Anto el a disidí di bai, anto el a habri su mes un bar di karaoke. Ok. Anto e ora, awor aki bo ta haña Susanita transformá. E ta traha pa señora Roelofsen mas, e ta traha pa su mes. Ok. Sí, anto e ta masha kontentu. Oh, Masha agradesí, pasobra e tambe a superá. Great, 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 great. Bo sa ku bo a kaba di menshoná un punto ku mi ke probechá Ya ku bo tabata papiando di di ku bo ta kanta pero ku bo no ta kanta masha bon, kiko kiko. Mi ta kanta, mi ta bisa mi no ta kanta masha bon pero mi ta kanta riba e nivel ku lo mi ke ta. Ya, ya. Pero pero atrobe mi ke pone komo un ehèmpel, tin lugánan di karaoke na Kòrsou kaminda bo ta bai wak i tur hende ku ta bai Ta hende ku konosé e lugá i ku sa ku nan ta bai pasa bon. Sí. I kanta malu pasa bon. Sí. Tur hende sa. Pero tin otro lugá kaminda ta bai un diversidat mas di hende ku ku ta un grupo kisá no ta e mesun hende di semper tal. Anto nan ta pasa henter un anochi kritikando kada un ku ta kanta pasobra e ta kanta falsu, pasobra e ta kanta kiko. Mante esei pa bai hasi. Esei ta e idea di un karaoke. Si hende na si hendenan ta kanta bon bon nan no ta ta den un karaoke nan lo ta den un esenario ganando sen. E asunto di un karaoke ta pa bai pasa bon mas Sí, ku bo no ta relahante kanta i ki. bon bo ta bo ta paso hopi hende no ta tribi di kanta den publiko ora ku nan sa ku nan no tin e e virtut di un bon stem of tin hende ku tin bon stem pero nan no sa kanta e ta un arte. Kantamentu ta un liberashon tambe bo sa. Korekto Sí. i den un karaoke bo ta pas'é fantástiko. Sí, sí, Pero si bo enormemente. tin yen hende ta kritiká bo ku nan ta bo ta bisa no mi ta kanta pasobra nan ta bai a rimi siendo ku un karaoke ta tur lo kontrario ta pa bo lòs tur e energianan i kanta i pasa gosa un mundu ya. Ta bon ku bo a bisa paso Susanita ta bay pidi hende pa ta karaoke bo sta bin ke men ora bo ta den publico Susanita ta bay pidi bo kanta un kansion di karaoke ke men bin prepara warm up bo stem pa bo kanta. E ta hopi interaktivo. Ok great. Unda tin karchi disponibel? Tin karchi na Caribbean Ticket Shop online na Mensing's Caminada, Tuyo. Anto mi ta bisa tur hende ku ke kumpra sinku karchi òf mas, nan por yama mi, mi ta trese nan personal ku un poema deklamá. Esta bon. Bo ta skirbí òf deklamá mes mes? No, mi ta deklamá un poema. Mi ta trese bo sinku karchinan, sinku òf mas, si bo pidi ami, mi ta trese nan pa bo, anto mi ta deklamá un poema bunita pa bo. Pasobra mi deklamá un awor aki. Oh, servisio, servisio kasi mekor ku na lab de mèt. Nos ta bin seka bo. Anto bin, anto bin ku, bin ku pida arte tambe. Karchinan plus, esei ta loke nos un valor agregá. Bo sa, pasobra awendia tur hende ta di kualke valor, no, e kos ei no tin un valor agregá. No, valor agregá ta otro kos. Valor agregá ta un valor adicional di loke un kos ku tin su valor propio kaba. Anto esaki ta un valor agregá ke men bo ta haña delivery, pero bo ta haña un poesia, un poema seka. Bo sa nos konosé e toko den toko, ma esaki ta show den show. Show den show. Ok, ok. Unda nan por haña bo, Caress, si acaso un hende ke hasi un Nan por best yama mi na selling? 520 17 46. 520 17 46. Well, einan bo san por pidi si ta mas ku sinku karchi i e ta bin ku poema inkluí. Wak, mihó no por, shona. Un ganganaso. E balor di e karchi e ta skibi aki riba? 55. 55 florin. Pa un rato kompleto di divertishon, pa pasa bon, pa bin den famia i gosa un mundo di e talento di e multifasétiko aktris, poeta, eskritor i heredero di un di e e potenshalnan artístiko mas grandi ku nos pais por ta tin, señora Nydia Ecury. E tin henter e herensia ei den su ADN. E t'ei, e t'ei. Plus el a coach mi fe chikito ke men. Fe chikito, no? Si. Si, si, si. Well, ya bosan sa kiko bosan ta bai haña. Well, Caress, mi kier agradeci bo inmensamente bo presencia den nos programa, pa nos por a comparti cu nos televidentenan tur e emocionnan aki cu nos a papia. Mi ta kere cu nos a probecha di trece un tiki di informacion valioso pa hopi hende tocante e asunto di arte y nos ta spera cu nos como pais, cu tur e stakeholdersnan di nos comunidad, mi ke men gobierno, sector priva, sector di cultura, sector di arte, pa nos cuminsa awendia, m'a tende poco dia pasa un expresion riba rednan social di un persona cu ta bisa e rol di nos educadornan ta bai cambia y e ta bai cambia mas lihé di loke nos ta pensa. Pasobra, mi ta conta mas o menos e mesun ehempel cu e persona aki a bisa. Pa bo bai un scol awe como mucha, pa un docente bisa bo ken a descubri America, cuanto continente tin, con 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 e awacero ta wordo forma di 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 evaporacion di di kico, Tur esei bo ta haña riba internet, anto ku muzik, ku ku muñekito ta aktua pa bo komprendé mas mihó di akuerdo di edat di e mucha, ku ehèmpelnan audiovisual, ku músika i bo ta hasiele na e orario ku bo ta destiná pa hasiele i e ta duna bo e e plaser di wak sin ku sierto mucha ku vamos nan ta drumi un tiki lat pasobra nan a bai spòrt ayer i nan no ke lanta tremp. Ke men e ròl di nos Educadornan ta bai ta otro den futuro y ta hustamente di orienta nos muchanan den e buskeda di loke ta nan propio talento y guia nos muchanan pa haci uso di tur e instrumentonan cu tin awendia pa siña e pida ayi di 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 aritmetica cu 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 en fin tur e e E materianan ku nan mester siña, pero e parti humano, e parti. Mare nan por siña mucha deskubrí ken nan ta na promé lugá. Esei ta e rumbo. Esei ta mi deseo di mas grandi. Esei ta e rumbo. Anto ta p'esei, awendia mi ta pensa ku komo komo hende grandi ainda nos tin hopi pa siña. I kada kos ku nos ta trata den nos programa, Nos ta purba di trese un tiki informashon ku masha rèspèt, sin ignorá ku tin hende ku ya tin e konosimento ei kaba, pero den nos komunidat tin hende ku kisas falta sierto informashon riba sierto tereno kual nos ta purba di trese pa kompartiel ku bosa. Pues nos ta invitá bosan tur dia 27 di januari, aula di Universidat di Kòrsou, tres or di atardi i shete or di anochi, 55 florin e one, one woman show Superá, protagonisá pa nos amiga Kares. I si atrobe number di telefòn, Kares, pa karchi? 5 20 17 46. 5 20 17 46. Shona, un placer, danki Kares pa bo Masha bishita, danki, nos German, aprecia danki. masha tanto mes i un placer pa boso sintonia. Te na nos próximo programa.